En las profundidades zafiro del océano, donde la luz del sol apenas se atrevía a filtrarse en tenues haces esmeralda, se alzaba el palacio de Poseidón, un prodigio de corales iridiscentes y perlas gigantes. Las estructuras no eran meras construcciones, sino extensiones vivas del lecho marino, formadas por eones de crecimiento coralino y la magia inherente del Señor de los mares. Pilares colosales de coral rojo sangre se entrelazaban con arcos de nácar tornasolado, sostenidos por gargantas de anguilas eléctricas dormidas que brillaban con una luz tenue y pulsante. Las cúpulas, revestidas de miles de escamas de pescado bioluminiscente, emitían un resplandor suave y etéreo que iluminaba los vastos salones, creando un juego de luces y sombras danzantes que hipnotizaba a cualquiera que se atreviera a contemplarlo. Jardines de anémonas de colores vibrantes se extendían por las plazas interiores, custodiados por caballitos de mar con armaduras de concha pulida. En el corazón del palacio, el gran salón del trono, Poseidón observaba su reino desde un asiento esculpido en una única y colosal perla negra. Su tridente, el eco del abismo, brillando a su lado, con un poder latente que hacía vibrar las aguas circundantes. El palacio no era solo un hogar, sino un símbolo de poder y control sobre los vastos dominios oceánicos. Los muros, formados por capas compactadas de arrecifes fosilizados y adornados con algas plateadas que ondeaban como estandartes, estaban impregnados de la fuerza de las mareas y las corrientes. A lo largo de los corredores se podían ver estatuas de criaturas marinas míticas y héroes del pasado acuático, todas talladas en obsidiana volcánica y ámbar gris. Cada entrada al palacio estaba custodiada por temibles guerreros tritones, con escamas de bronce y lanzas de coral negro, cuyos ojos brillaban con la ferocidad del kraken. El aire mismo, dentro del palacio, si es que se le podía llamar aire, era una brisa salada y cargada de la energía de 1000 tormentas contenidas, una atmósfera que resonaba con el poder primordial del océano. El murmullo constante de las aguas y el lejano canto de las ballenas formaban la sinfonía eterna de esta majestuosa ciudad submarina, la capital indiscutible de los 7 mares. La tenue penetración de la luz solar en las profundidades del océano creaba un espectáculo visual hipnótico. Rayos oblicuos y verdosos se abrían paso a través de la densa columna de agua, disipándose en miles de partículas brillantes que flotaban en suspensión, como polvo de estrellas marinas. Estas motas luminosas, al ser agitadas por las suaves corrientes, tejían un velo iridiscente que envolvía las estructuras submarinas, dotándolas de una cualidad casi fantasmal. El juego de luces y sombras era constante. Zonas de penumbra profunda contrastaban con claros efímeros donde la luz lograba penetrar con mayor intensidad, resaltando la textura rugosa de las rocas o el brillo escamoso de algún pez abisal que pasaba fugazmente. En las inmediaciones, la fauna se adaptaba a este ambiente de claroscuros perpetuos. Pequeños crustáceos bioluminiscentes parpadeaban rítmicamente, respondiendo a las fluctuaciones lumínicas como si fueran señales secretas. Cardúmenes de peces plateados, al cruzar los haces de luz, estallaban en destellos cegadores, para luego desvanecerse de nuevo en la penumbra. Las algas bioluminiscentes, ancladas a las cornisas rocosas, emitían una luz fría y constante, creando pequeños oasis de luminosidad en la vasta oscuridad. Cada reflejo, cada sombra, parecía tener vida propia, creando un tapiz en movimiento que anticipaba la inminidad de eventos desconocidos. La sensación de profundidad y vastedad se intensificaba con este juego de luces. Las zonas más alejadas se perdían en una oscuridad casi total, sugiriendo horizontes insondables y misterios aún por desvelar. La escasa visibilidad, lejos de ser un impedimento, añadía una capa de expectación, donde la imaginación debía llenar los vacíos. El sonido apenas se filtraba,
amortiguado por la inmensidad, pero el eco lejano de un movimiento sutil o el crujir casi imperceptible de la roca añadían a la atmósfera una tensión latente, un preludio a lo que podría acechar en las entrañas del abismo. Bajo las aguas turquesas de Atlantis, donde los corales brillaban con una luz etérea y las corrientes danzaban como velos de seda, Tritón, el príncipe de los mares, se movía con una gracia innata. Su tridente, un artefacto ancestral imbuido de poder, destellaba con la energía de las profundidades. Estaba rodeado de la majestuosidad de su reino, torres de nácar que se elevaban hacia la superficie, jardines de anémonas que ondeaban al compás de las mareas y criaturas marinas de formas y colores inimaginables que lo saludaban con reverencia. Sin embargo, en el corazón de esta majestuosidad, una figura se sentía opacada, envuelta en una sombra que no era de la luz. Esa sombra era suya, una melancolía insidiosa que se aferraba a su espíritu. A pesar de ser el heredero al trono, el heredero de la fuerza y la gloria de Poseidón, Tritón sentía una desconexión con la vitalidad exuberante que lo rodeaba. Observaba a su padre, el imponente rey, cuya presencia llenaba la corte con una autoridad indiscutible, y sentía que su propia luz era tenue en comparación. Los súbditos lo admiraban, sí, pero él buscaba algo más, un eco propio en el vasto abismo, una validación que trascendiera su linaje. La responsabilidad pesaba sobre sus hombros como las profundidades del océano, y la duda se cernía sobre él como una marea oscura, nublando su juicio y su propósito. Tritón, hijo del imponente dios de los mares, Poseidón, estaba de pie junto a un pilar de nácar pulido. La luz bioluminiscente de las profundidades marinas se filtraba a través de las bóvedas coralinas, bañando la estancia en un resplandor etéreo y azulado. El joven príncipe, con su cabellera oscura flotando levemente en la suave corriente que circulaba por el palacio, observaba el intrincado grabado en la columna. No era un simple adorno, sino un relato ancestral de las gestas de su linaje, de las batallas contra monstruos marinos y de los pactos sellados con las criaturas más recónditas del abismo. Su mirada, sin embargo, no reflejaba la admiración habitual. Una sombra de inquietud danzaba en sus ojos esmeralda, una premonición de que los ecos del pasado resonaban con una urgencia inusual en el presente. El aire en la cámara, normalmente impregnado del salitre fresco y el aroma a algas marinas, se sentía denso, cargado de una tensión palpable. Tritón alzó una mano, sus dedos largos y pálidos rozando la fría superficie del nácar. Las runas grabadas parecían palpitar con una energía latente, como si despertaran de un largo letargo. El pilar, conocido como el eco de los ancestros, siempre había sido una fuente de poder y sabiduría para la casa de Poseidón. Pero hoy, Tritón sentía que contenía algo más, algo oscuro y ominoso. Un rumor sutil, casi inaudible, comenzó a filtrarse desde las cámaras más profundas del palacio, una vibración que resonaba no solo en el agua, sino en los huesos mismos del príncipe, una señal de que la serenidad del reino submarino estaba a punto de ser perturbada por una fuerza ancestral y olvidada. El soberano de las profundidades avanzaba con una gracia que desafiaba la presión del abismo. Su cuerpo esbelto, cubierto por escamas de un verde tan profundo que se confundía con la tinta de la noche marina, se movía con la fluidez de las corrientes. Cada músculo se tensaba y relajaba con una precisión innata, un ballet silencioso en la oscuridad perpetua. Su porte era, sin duda, digno de un rey. Una corona de coral petrificado, adornada con perlas iridiscentes y algas fosforescentes, coronaba su cabeza, reflejando la escasa luz bioluminiscente del entorno. Las aletas que adornaban sus sienes y la espalda parecían alas de seda marina, ondeando suavemente con cada movimiento. Sin embargo, bajo la majestuosidad de su figura y la saliedad de su semblante, sus ojos eran un océano de tristeza.
Dos grandes orbes del color de las aguas tormentosas, rodados por un halo de algas oscuras, albergaban una melancolía persistente que ninguna joya ni título podía disipar. En ellos se reflejaba el peso de siglos de responsabilidad, de batallas libradas contra las sombras que acechaban el reino submarino, y tal vez el eco de una pérdida que el tiempo no había logrado sanar. Era una tristeza profunda, una quietud dolorosa que contrastaba brutalmente con la vitalidad latente de su ser, una sombra intangible que velaba su luz real. La caracola majestuosa no era un simple objeto, sino una extensión de su propio ser, un eco de su linaje real. Sus espirales perfectas parecían capturar la luz de las profundidades, refractándola en un caleidoscopio de azules y verdes bioluminiscentes. Tritón la sostenía con reverencia, sus dedos firmes deslizándose sobre la superficie pulida, sintiendo las antiguas vibraciones que resonaban en su interior. Cada curva, cada matiz, contaba una historia de batallas libradas, de pactos sellados y de la inmensidad del océano que gobernaba. El peso familiar de la caracola majestuosa en su mano le infundió una calma profunda, un anclaje en la tormenta de sus pensamientos. Recordó las lecciones de su padre, el rey Poseidón, sobre la responsabilidad que conllevaba aquel artefacto. No era solo un símbolo de autoridad, sino una herramienta para mantener el equilibrio en los reinos abisales, un conducto para comunicarse con las criaturas más recónditas del abismo. En ese momento, mientras contemplaba su brillo, sintió la carga de su destino, pero también la fuerza que emanaba de su herencia. La caracola majestuosa, aunque inmóvil en sus manos, parecía vibrar con una energía latente. Sus grabados intrincados que representaban las mareas y las constelaciones marinas cobraron vida bajo la tenue luz, sugiriendo un poder ancestral a punto de ser desatado. Tritón cerró los ojos, concentrándose en el sonido silencioso que la caracola le susurraba, una melodía de advertencia y de un llamado ineludible que prometía cambiar el curso de su vida y del abismo entero. El tridente de Poseidón, un artefacto legendario imbuido con el poder del océano mismo, yace en las manos de Tritón. No es solo un símbolo de su linaje y autoridad como príncipe de la Atlántida, sino también un peso que lo ata a las expectativas y responsabilidades de su pueblo. Cada chispa de energía que emana del tridente, cada ola que responde a su llamado, refuerza la percepción de su pueblo de él como un salvador destinado, un guerrero incansable. Sin embargo, para Tritón, este poder es a menudo una carga insoportable, un recordatorio constante de las batallas que debe librar y de los sacrificios que se esperan de él. El ono pulido y el coral intrincadamente tallado, que deberían ser un orgullo, se sienten como los barrotes de una jaula, confinando su verdadero ser bajo el yugo de la profecía y el deber. En las profundidades del abismo, donde las sombras danzan y los secretos ancestrales yacen olvidados, Tritón se enfrenta a una prueba que va más allá de la fuerza bruta o el dominio de los elementos. El eco de las profecías, las demandas de su padre y la creciente amenaza que se cierne sobre la Atlántida convergen en una tormenta psíquica que lo consume. El tridente, en este momento de introspección y angustia, no es un arma, sino un espejo que refleja su propia duda y miedo. Siente la presión de ser el bastión contra la oscuridad, pero su interior, la inquietud crece. ¿Es él el guardián que Atlántida necesita? ¿O solo una marioneta en un juego cósmico mucho mayor, atado por lazos de coral y poder que nunca eligió? Desde el corazón palpitante del abismo, en su trono tallado en obsidiana pura y engrastado con gemas bioluminiscentes que reflejaban los secretos más profundos del océano, Poseidón, el rey de los mares, ejercía su mirada vigilante sobre la vastedad de su dominio. Cada corriente, cada criatura, cada susurro de las profundidades resonaba en su conciencia divina. Su tridente, el nexo de los mares, su arma y símbolo de autoridad, no era solo un cetro de poder. Irradiaba una luz etérea y primordial,
una manifestación tangible de su voluntad y del orden que imponía en los reinos acuáticos. La luz del tridente danzaba, proyectando patrones cambiantes sobre las paredes de obsidiana, un recordatorio constante de su eterno reinado y de las fuerzas cósmicas que manejaba. Los dominios de Poseidón se extendían hasta donde la luz solar se convertía en un recuerdo lejano. Un tapiz infinito de fosas abisales, arrecifes de coral vibrantes y vastas llanuras submarinas. Miles de criaturas, desde los titanes más antiguos hasta los peces luminiscentes más pequeños, sentían la presencia de su rey. En ese momento, mientras la luz del tridente se intensificaba, una sutil disrupción se percibió en el flujo de las corrientes, un eco de inquietud que emanaba de los límites más remotos de su reino. Poseidón, con una expresión de serena pero inquebrantable autoridad, enfocó su atención en esa perturbación, su tridente brillando con una intensidad renovada, preparado para responder a cualquier desafío que amenazara la paz y el equilibrio de su imperio subacuático. La vasta sala del trono, antaño un faro de poder y justicia, ahora se sentía como una prisión para Tritón. El eco de sus propios pasos resonaba con una solemnidad que aplastaba su espíritu. Cada columna de coral tallado, cada gema incrustada en los muros, parecían observarlo y recordarle el linaje que portaba y la expectativa que pesaba sobre sus jóvenes hombros. No era solo la arquitectura imponente lo que lo oprimía, sino el aura palpable de su padre, el rey Poseidón, que impregnaba cada rincón del palacio. Era una presencia que, si bien prometía protección, también exigía sumisión, una fuerza inquebrantable que lo empujaba constantemente hacia las profundidades de la duda y la autocrítica. Desde que era un Tritón joven, Tritón había admirado y temido a su padre. Poseidón, el soberano de los océanos, era una figura de poder casi mítico, cuya furia podía desatar tsunamis y cuya benevolencia podía traer la calma. Pero para Tritón, esa magnificencia se traducía en una sombra perpetua. Cualquier logro, por pequeño que fuera, se veía empequeñecido por la magnitud de las hazañas de Poseidón. Cualquier error, por insignificante que pareciera, se magnificaba bajo la mirada crítica de un rey que esperaba la perfección. La sola presencia de su padre era un peso, una marea constante que lo empujaba hacia abajo, dificultando la búsqueda de su propia identidad bajo el océano de las expectativas paternas. Intentaba evadirse, buscando refugio en los jardines de algas luminiscentes o en las grutas silenciosas, pero la conciencia de su linaje lo perseguía. Sabía que la gente lo veía como el futuro rey, el heredero del poderoso tridente, y aunque anhelaba ese futuro, sentía que la persona en la que debía convertirse estaba siendo definida por su padre, no por él mismo. La presión de honrar el legado, de no decepcionar la imagen de un príncipe perfecto que su padre proyectaba, era un lastre que amenazaba con hundirlo antes incluso de que pudiera empezar a nadar por sí mismo. El joven Tritón, aún en sus años formativos, sentía el peso de la admiración y la expectativa en cada mirada de su padre. Le llamaba mensajero de los mares, no solo por la velocidad con la que llevaba los edictos del rey de los océanos a los confines de su vasto reino, sino por la pureza y la lealtad con la que transmitía cada palabra. Tritón aprendía desde muy joven el arte de la oratoria submarina, modulando su voz para que resonara a través de las corrientes, para que fuera entendida por sirenas, tritones, krakens y hasta las más humildes criaturas abisales. Su voz, incluso en su juventud, poseía una cualidad etérea que inspiraba respeto y confianza. Más allá de la mensajería, Poseidón le otorgaba el título de portador de mi voz, un honor que implicaba una responsabilidad aún mayor. Tritón no solo debía llevar las palabras de su padre, sino también la esencia de su poder y la autoridad que emanaba de él. Esto significaba que, al comunicar las decisiones de Poseidón, Tritón debía infundir en sus palabras la misma gravedad, la misma compasión o la misma furia que su padre sentía. Era un ejercicio constante de empatía y de comprensión profunda de la voluntad divina de su progenitor, aprendiendo a interpretar los matices de un mandato antes de hacerlo público.
El título más íntimo, y quizás el que más resonaba en el corazón de Tritón, era Mi Eco. Este apodo reflejaba la conexión casi simbiótica que compartían. Poseidón veía en su hijo el reflejo de sus propias aspiraciones, de su poder y de su legado. Tritón era el eco que amplificaba la voz de Poseidón en las profundidades, el que llevaba el sonido de su reino, sus alegrías y sus advertencias a cada rincón. Era un título que lo obligaba a ser más que un simple mensajero. Le exigía ser la viva representación del corazón y el alma del reino oceánico, resonando con la fuerza y la nobleza de su padre. Tritón contempló la vastedad del océano desde su palacio de coral, pero la magnificencia del abismo no aplacaba la profunda inquietud que anidaba en su pecho. No se sentía un dios por derecho propio, sino una herramienta, un instrumento de la voluntad de Poseidón. Cada uno de sus poderes, desde el rugido de las tormentas que desataba hasta la calma que imponía en las mareas, le parecía prestado, una extensión del tridente de su padre. La gloria que le era atribuida por los mortales y las criaturas marinas era un eco distante de la verdadera fuente de su autoridad, Poseidón. El peso de la corona de conchas y perlas se sentía insoportable. Cada decreto que emitía, cada decisión que tomaba, estaba teñida por la omnipresente sombra de su progenitor. ¿Eran sus pensamientos verdaderamente suyos o ecos distorsionados de las aspiraciones de Poseidón? La duda lo carcomía. Recordaba las enseñanzas, las expectativas, la perpetua comparación con la figura paterna. Un titán cuya sombra se proyectaba incluso en las profundidades más recónditas de su ser. Anhelaba un propósito que naciera de sí mismo, una identidad forjada en sus propias experiencias, no en la herencia y la obediencia. En ocasiones, frente al espejo de obsidiana pulida de su cámara, Tritón buscaba un reflejo que no estuviera dominado por los rasgos severos de Poseidón. Buscaba la chispa de la individualidad, el destello de una voluntad independiente. Pero solo encontraba la misma autoridad heredada, la misma fuerza imponente pero carente de la autenticidad que tanto anhelaba. La soledad del poder, cuando ese poder no se siente propio, era una prisión dorada en el corazón mismo del océano. La vida de Tritón, el joven rey de las profundidades marinas, parecía estar tejida con el hilo invisible de un único propósito, el dominio del antiguo arte de la caracola. Desde su más tierna infancia, el sonido del eco resonaba en las cámaras de coral de su palacio, una melodía constante que marcaba el ritmo de su entrenamiento. Cada soplido, cada modulación, era una lección impartida por los ancianos sabios del reino, quienes veían en él no solo a un futuro líder, sino al heredero de una tradición milenaria. Su existencia entera parecía definida por el soplido que podía infundir a la caracola, la capacidad de invocar fuerzas primigenias y de comunicarse con los espíritus olvidados del abismo. Este don, sin embargo, no estaba exento de presiones. Las expectativas de su pueblo recaían pesadamente sobre sus jóvenes hombros. Se decía que solo un rey con la maestría del soplido podía garantizar la prosperidad y la protección contra las amenazas que acechaban en los oscuros confines del océano. Tritón pasaba incontables horas practicando, perfeccionando cada nota, cada vibración, buscando no solo la perfección técnica, sino la conexión espiritual que la caracola prometía. Sentía la responsabilidad de cada aliento que dirigía hacia el interior de la concha, sabiendo que en ese sonido residía el destino de su reino. A medida que se acercaba la ceremonia de coronación, la presión aumentaba. Los susurros sobre su habilidad llenaban los pasillos del palacio. Algunos elogiaban su destreza incipiente, otros dudaban de su capacidad para igualar la legendaria potencia de sus antepasados. Tritón, sintiendo el peso de estas miradas y la propia autoexigencia, encontraba consuelo y determinación en la práctica solitaria. El eco de la caracola se convirtió en su confidente, su espejo, el reflejo de una voluntad indomable forjada en las profundidades, lista para responder al llamado del deber y del destino. Un rugido profundo y gutural emergió de las entrañas del océano, un sonido que no pertenecía a ninguna criatura conocida. Este eco primigenio, amplificado por fuerzas insondables, actuó como el detonante. Con un soplido titánico,
Una ráfaga de viento sobrenatural se levantó desde el abismo, arrancando las olas del mar con una violencia inaudita. No era un simple vendaval, era la manifestación furiosa de la ira del océano, un aliento helado que helaba la sangre de los marineros más experimentados. Las aguas antes serenas o agitadas por una tormenta ordinaria se transformaron en un caos hirviente. Las olas crecieron hasta alturas colosales, no como crestas de espuma, sino como murallas líquidas de oscuridad embistiendo contra las embarcaciones. Los barcos, desde pequeñas goletas hasta imponentes galeones, eran sacudidos con una fuerza brutal, sus mástiles crujiendo como huesos rotos, las velas desgarradas en jirones y los cascos amenazando con implosionar bajo la presión incesante. Las costas, que solían ser baluartes contra la furia marina, se encontraron impotentes. El agua retrocedía en un instante aterrador, solo para regresar con un tsunami devastador. Las ciudades portuarias, los muelles y las aldeas costeras fueron engullidos por una marea negra y furiosa. El soplido del abismo no solo traía consigo viento y olas, desataba una tormenta apocalíptica que borraba fronteras, arrastraba la arena de las playas y se adentraba tierra adentro con una ferocidad incesante, un preludio de un mal mayor que emergía. Las aguas, antes agitadas por la presencia de Tritón y la reciente revelación, ahora se habían calmado hasta alcanzar una quietud casi sobrenatural. El océano, en su vastedad, se convirtió en un espejo inmenso, reflejando con una fidelidad asombrosa la bóveda celeste que se extendía sobre él. Las estrellas, incontables y brillantes, se multiplicaban en la superficie lisa, creando la ilusión de un universo doble, uno arriba y otro abajo. Bajo esta atmósfera de paz imperturbable, el silencio reinaba supremo. Ni el susurro de las corrientes, ni el lejano canto de las ballenas rompía la serenidad. Era una calma que trascendía la mera ausencia de ruido. Era una quietud profunda, casi palpable, que envolvía todo lo que se encontraba dentro de su abrazo, invitando a la introspección y al asombro ante la magnitud del cosmos reflejado. Tritón, suspendido en esta quietud, observaba su reflejo y el del cielo estrellado. La profunda calma del abismo era un bálsamo para su alma turbada. En la perfecta simetría de las aguas, encontraba un momento de respiro antes de enfrentar las responsabilidades y los peligros que la posesión del tridente le acarrearía. Cada estrella reflejada era un recordatorio silencioso de la vastedad de su reino y de los secretos aún por desvelar. Tritón sintió el poder del tridente vibrar en sus manos, una fuerza abrumadora que resonaba con cada latido de su corazón. Era un eco del poder de Poseidón, su padre, una extensión de su voluntad ancestral. Cada ola que azotaba las costas, cada corriente que se movía en las profundidades, parecía responder a una orden tácita del artefacto. Pero esta conexión, tan innegable como la sal en el aire, traía consigo una sombra de dependencia. El poder no nacía en él, sino que fluía a través de él. Un regalo, sí, pero uno condicionado y siempre a la espera de la aprobación paterna. La verdadera independencia, la capacidad de forjar su propio destino sin el peso de la autoridad progenitora, se sentía inalcanzable mientras el tridente ardiera en su mano. La conciencia de esta dependencia pesaba sobre Tritón como las profundidades del abismo. Sabía que su linaje lo ataba a un destino preestablecido, que sus acciones, por más audaces que fueran, siempre serían vistas a través del prisma de la expectativa de Poseidón. El tridente, símbolo de su derecho de nacimiento, era también el recordatorio constante de que ese derecho estaba intrínsecamente ligado a la sombra de su creador. Cada destello del metal, cada onda de energía que emanaba, susurraba la misma verdad.
Este poder era formidable, era su herencia, pero no era enteramente suyo. Estaba prestado, siempre a la orden de su progenitor, una herramienta a su disposición, no una manifestación de su propia voluntad indómita. Las profundidades del abismo resonaban con ecos de una autoridad ancestral. Tritón, joven y aún renuente a las cadenas del destino, sentía el peso de las expectativas de su padre, Poseidón, aplastándolo. «Desata la furia, hijo», era el mandato recurrente. Una voz que prometía poder desmedido, pero también una oscuridad insondable. Tritón se debatía internamente. La fuerza bruta que su linaje le otorgaba pugnaba con un deseo latente de armonía, de un equilibrio que sentía más allá de la simple imposición de la fuerza. A su lado, la figura imponente de su padre, Poseidón, irradiaba una majestad terrena, su tridente pulsando con la energía de las mareas. «Impón la calma, Tritón», resonaba su segunda voz, un contrapunto a la primera, pero no menos demandante. Era un dilema constante, un campo de batalla en su propia alma. Ser el heredero de la furia oceánica o el guardián de su serenidad. Las órdenes, siempre órdenes, lo asfixiaban, recordándole la pesada corona y la responsabilidad que conllevaba ser el príncipe de los mares. Los corales vibraban con la tensión que emanaba de Tritón. Había días en que la llamada a la guerra, a la protección del reino contra las amenazas insidiosas que acechaban en las fosas más oscuras, era imperiosa. En esos momentos, la furia ancestral se desataba, convirtiéndolo en un torbellino de poder, su tridente un faro de destrucción. Pero también había mañanas de calma, donde el sol filtrándose en el agua creaba un ballet de luces y sombras, y Tritón anhelaba ser el pastor de esa paz, no su destructor. La dualidad lo consumía, un eco constante en el silencio abisal. Desde el momento en que Poseidón, el rey de los mares, le entregó el tridente del abismo, Tritón ha vivido bajo la sombra de una autoridad incuestionable. Cada decreto, cada movimiento en el vasto dominio marino ha sido dictado por la voluntad de su padre. La gestión de los océanos, desde las corrientes que guían las migraciones hasta las profundidades que guardan secretos ancestrales, ha sido un ejercicio de obediencia, no de liderazgo. Tritón nunca ha tenido la libertad de proponer una iniciativa propia, ni de tomar una decisión autónoma que moldeara el destino de su reino acuático. Sus acciones son meros ecos de las órdenes de Poseidón, su existencia definida por el cumplimiento de un deber preestablecido. Esta falta de autonomía ha generado en Tritón una creciente frustración y un anhelo profundo por forjar su propio camino. Observa las injusticias que su padre, cegado por la tradición o la rigidez, ignora o perpetúa. Ve la necesidad de un cambio, de una visión que nazca de la experiencia directa en las aguas, de la empatía con las criaturas marinas que habitan bajo su custodia. Sin embargo, la cadena de mando es infranqueable. El peso del tridente, si bien es un símbolo de poder, también se siente como una carga de responsabilidades ajenas, un recordatorio constante de su rol como ejecutor, no como creador. El eco del abismo, en lugar de ser su voz, se ha convertido en la voz de Poseidón resonando en la soledad de su propia mente. Desde la opulencia dorada de su cámara real, el príncipe Tritón sentía una opresión creciente. Los tapices que narraban las glorias pasadas de su linaje, las estatuas que invocaban la solemnidad de sus ancestros, todo ello se desvanecía ante la irresistible llamada del horizonte. Su mirada, a menudo perdida más allá de las imponentes paredes del palacio de coral, se deslizaba hacia el azul infinito y desconocido. No era una simple curiosidad a lo decente, era un anhelo profundo, una resonancia con las corrientes que susurraban secretos de mundos inexplorados, de peligros latentes y de una libertad que las rígidas jerarquías de Atlántica le negaban. El murmullo constante de la vida marina, tan familiar, ahora le sonaba a prisión dorada, una melodía que enmarcaba su confinamiento.
Recordaba las historias contadas por los mercaderes más audaces, relatos de bestias abisales de formas imposibles, de ciudades sumergidas envueltas en una penumbra eterna, y de tesoros que dormían en las fauces de fosas oceánicas. Estos cuentos, considerados fábulas por muchos en la corte, alimentaban la llama de su insatisfecha. Observaba a los guardias con sus armaduras relucientes, siempre atentos, siempre sirviendo. ¿Servir a qué? ¿A la tradición que lo ataba a este trono? ¿A este destino prescripto? El tridente de su padre, símbolo de poder y soberanía, le parecía cada vez más un grillete. Soñaba con surcar aguas prohibidas, con sentir la presión de las profundidades desconocidas en su piel, con descubrir si las leyendas de otros reinos acuáticos eran tan solo ecos distorsionados o verdades veladas por el misterio. La ventana de su cámara, un arco de obsidiana pulida que permitía la entrada de la luz bioluminiscente, actuaba como un portal a ese universo de posibilidades. A veces, creía distinguir el movimiento de sombras colosales en las profundidades, siluetas que desafiaban la comprensión. ¿Eran estas las criaturas de las que hablaban los navegantes, o simplemente ilusiones nacidas de su propia melancolía? La tensión entre su deber hacia Atlántica y su deseo de aventura se volvía insoportable. Sabía que su destino estaba sellado, pero una parte de él se negaba a aceptarlo, anhelando el día en que pudiera desafiar las aguas y descubrir la verdad detrás del eco del abismo. Tritón, sintiendo el peso de las expectativas reales sobre sus hombros, se encontraba a la deriva en un mar de indecisión. Cada día las enseñanzas de Poseidón, su padre, resonaban en los salones del palacio, delineando el camino que un rey debía seguir. La protección de los océanos, la imposición de la ley y el honor de su linaje. Pero dentro de Tritón, una melodía diferente comenzaba a sonar, un anhelo por algo más personal, algo que vibrara en armonía con su alma, y no con el eco prescrito de la voluntad paterna. Observaba las estrellas desde las profundidades, buscando una guía que no proviniera de las mareas, sino de su propio instinto. El tridente de Poseidón, un símbolo de poder y responsabilidad, yacía a menudo en su mano, una extensión de la voluntad de su padre que Tritón luchaba por hacer propia. Anhelaba un propósito que resonara con su propio espíritu, no con el eco de la voz de su padre. Soñaba con explorar las corrientes desconocidas, descifrar los secretos de las fosas abisales y entender los susurros de las criaturas más remotas, misiones que diferían del deber público. Buscaba una causa que encendiera su propia chispa, una que lo definiera a él, Tritón, y no solo al heredero del trono. Esta disonancia interna lo llevó a cuestionar su destino y el legado que se esperaba de él. ¿Era suficiente ser un reflejo de la magnificencia de Poseidón? ¿O existía un camino propio, forjado en sus propias experiencias y convicciones? La inquietud crecía, impulsándolo a buscar respuestas más allá de los límites seguros y conocidos del reino, hacia un futuro incierto, pero auténtico. La pregunta resonaba en la mente de Tritón, no como un pensamiento fugaz, sino como un ancla pesada que lo sujetaba al lecho del océano. ¿Era este su destino inmutable? ¿Existir para siempre como un eco silencioso, una sombra alargada de la magnificencia de su padre Poseidón? Sentía el peso del tridente, no como un arma o símbolo de poder, sino como una carga, un recordatorio constante de la gloria que le era negada, de la autoridad que nunca poseería plenamente. Las profundidades, antes un refugio, ahora se sentían como una prisión dorada, llena de la majestuosidad de un reino que era suyo por derecho, pero no por posesión real. Cada criatura marina que pasaba, cada corriente que lo envolvía, parecía burlarse de su existencia pasiva, de su rol como guardián perpetuo de un legado que no era enteramente suyo. Recordaba los días de su juventud, cuando el tridente era un objeto de maravilla y aspiración. Imaginaba los mares bajo su control, las tormentas obedeciendo su voluntad, la vida marina prosperando bajo su tutela.
Pero la realidad era un tapiz tejido con hilos de deber y resignación. Su vida se había convertido en una coreografía de gestos preescritos, una repetición infinita de ceremonias y vigilancias. La posibilidad de forjar su propio camino, de dejar su propia marca en las aguas, se desvanecía con cada amanecer de bioluminiscencia. El anhelo de autonomía luchaba contra la lealtad inquebrantable, creando una tormenta interna que amenazaba con desgarrar la paz de su ser. ¿Podría acaso concebir una existencia más allá de la sombra del tridente? ¿O estaba condenado a ser para siempre un reflejo, nunca la luz misma? Ese murmullo interior, más que un sonido, era una vibración profunda que resonaba en los huesos de Tritón. No era el clamor de la batalla ni la serenidad del océano en calma, sino algo más primigenio, una llamada ancestral, que pugnaba por encontrar cauce. Se percibía como una corriente subterránea, invisible pero poderosa, que agitaba su espíritu y lo impulsaba hacia lo desconocido. Esta melodía silenciosa, como la había bautizado en la intimidad de sus pensamientos, se manifestaba en momentos de quietud, cuando el mundo exterior se desvanecía y solo quedaba el eco de su propia existencia. Sentía la necesidad imperiosa de comprender su origen, de dar forma a esa canción sin notas, de liberar la esencia que latía en su interior, anhelando expresar su verdad más profunda y quizá desentrañar el misterio de su linaje y su destino. La frustración se acumulaba en su pecho, una marea silenciosa y creciente. Cada intento fallido de descifrar las antiguas inscripciones en la gruta resonaba como un golpe más en el caparazón de su determinación. Las corrientes de aire, que antes parecían susurros de sabiduría, ahora se sentían como burlas gélidas. Tritón apretó los puños, las escamas de sus antebrazos brillando con una tensión contenida. Había soñado con este momento, con la revelación que el tridente del abismo guardaba, pero la verdad se le escapaba entre los dedos como arena mojada. El peso de la responsabilidad se cernía sobre él como las oscuras profundidades que apenas comenzaba a explorar. La profecía, los ojos esperanzados de su pueblo, todo se sentía como una carga insoportable cuando la clave para su salvación permanecía esquiva. Se levantó de la roca erosionada donde había pasado incontables horas, el eco de su propia respiración resonando en la vasta caverna. La frustración era un nudo en su garganta, impidiendo el aire, ahogando la esperanza. Miró de nuevo el tridente, su superficie pulida reflejando la tenue luz bioluminiscente. Ya no era un símbolo de poder y misterio, sino una prueba implacable de su propia insuficiencia. La marea de frustración amenazaba con desbordarse, transformándose en desesperación. El eco del abismo, que solía ser su consuelo, ahora parecía amplificar el sonido de su propio fracaso, un recordatorio constante de lo lejos que estaba de comprender los secretos del océano. El silencio del salón del trono se sentía denso, no como un vacío, sino como una opresión. Tritón se ajustó la corona, sintiendo el frío metal incrustado en su frente, un peso que no le pertenecía. Cada vez que la llevaba, no era él quien la portaba, sino una sombra, un eco de un rey al que nunca había conocido, pero cuyo manto le habían forzado a vestir. La gente aclamaba, susurraba su nombre con reverencia, pero él sentía que la alabanza era para la figura que proyectaba, no para el ser que se escondía tras la fachada dorada. Estaba atrapado, sí, pero la jaula no tenía barrotes visibles. Estaba construida con las expectativas de un reino entero, forjada con el prestigio y el poder que otros habían acumulado a lo largo de generaciones y que ahora le exigía mantener intacto, sin importar el costo. La armadura reluciente, el tridente de oro labrado que simbolizaba la autoridad real, incluso los gestos de clemencia o rigor que debía mostrar, todo era parte de un guión. Cada palabra era medida, cada acción ensayada mentalmente antes de ser ejecutada. Se veía reflejado en los espejos pulidos del palacio, no como el joven príncipe que había sido, sino como un autómata cuidadosamente programado. Recordaba las risas despreocupadas en las profundidades del océano, la libertad de nadar sin rumbo, la emoción genuina de la caza en los arrecifes. Esos recuerdos ahora eran un lujo inalcanzable
ahogados por las responsabilidades que se habían cernido sobre él como una marea negra. El prestigio era una armadura pesada y el poder una cadena perpetua. Ambos, ajenos, lo aprisionaban en un rol que no deseaba, en una vida que no sentía propia. Tritón sintió un escalofrío recorrer su espina dorsal, una sensación tan ajena como el frío del abismo en las profundidades que ahora llamaba hogar. El título de Mensajero de los Mares, un honor que sus ancestros portaban con orgullo, resonaba en su mente no como un símbolo de gloria, sino como el tintineo metálico de grilletes. Le sonaba a cadenas, a un destino prescrito que le impedía forjar su propio camino. La carga de las expectativas, de las profecías susurradas entre las corrientes, se sentía insoportable. ¿Era él, Tritón, solo un peón en un juego ancestral, destinado a llevar mensajes y cumplir designios sin cuestionarlos? Recordó las historias contadas a lo largo de las generaciones, los mensajeros que habían guiado a las especies a través de las grandes migraciones, los que habían negociado la paz entre reinos submarinos hostiles, los que habían llevado advertencias de cataclismos inminentes. Eran hazañas dignas de leyendas, pero para Tritón, cada relato se convertía en una losa más pesada sobre sus hombros. Se veía a sí mismo atrapado en un ciclo eterno de obediencia, una marioneta cuyas riendas eran tiradas por las mareas del destino y las voces de los antiguos. La libertad de elegir su propio rumbo, de explorar los misterios desconocidos del océano sin la obligación de informar o actuar según un mandato, se sentía como un sueño inalcanzable, una quimera tan esquiva como la luz solar en las trincheras más oscuras del abismo. La majestuosa ciudad de Atlántida, con sus corales luminiscentes y sus torres de nácar, que debería ser un faro de esperanza y pertenencia, se sentía ahora como una jaula dorada. Cada mirada de respeto, cada saludo reverente de los cortesanos y los súbditos le recordaba su función. No era Tritón, el explorador curioso, el soñador solitario. Era Tritón, el mensajero, el portador de la verdad oficial, el guardián de un orden que empezaba a cuestionar desde lo más profundo de su ser. La sombra de ese título se alargaba oscureciendo su espíritu y sembrando la semilla de una rebelión silenciosa contra la pesada corona que se le había impuesto. Tritón levantó la mirada. Sus ojos, acostumbrados a la penumbra abisal, se posaron en la caracola que sostenía. Era una obra maestra de la naturaleza. Su espiral perfecta reflejaba los débiles haces de luz que se filtraban desde la superficie, creando un caleidoscopio de azules profundos y verde esmeralda sobre su piel escamosa. Cada curva, cada estría, estaba tallada con una precisión que ningún artífice humano podría igualar. Pero la belleza era solo una faceta de su ser. Al sentir su peso en las manos enguantadas, la caracola se reveló en su verdadera naturaleza, un objeto de poder y responsabilidad, pesado como el destino mismo. La iridescencia, antes cautivadora, ahora parecía un recordatorio de las profundidades inexploradas y los secretos que yacían ocultos en las aguas que él juró proteger. Las yemas de sus dedos, sensibles al más mínimo temblor en el agua, recorrieron la superficie lisa y fría de la caracola. Era el legendario eco del aviso, el instrumento que se decía que podía convocar las corrientes primigenias y las criaturas más antiguas de los océanos. La perfección de su forma era engañosa. Contenía en su interior la fuerza bruta de un maremoto y la sabiduría silenciosa de eras olvidadas. El peso no era solo físico, sino también el peso de la historia, de las batallas libradas y de las promesas hechas en nombre de su linaje. Tritón sintió la resonancia de su poder latente, una vibración sutil que se propagaba por sus extremidades, un eco lejano de la inmensidad del abismo que clamaba por ser escuchado. El peso del tridente era una carga, no una corona. Para Tritón, el artefacto dorado que colgaba de su cinturón no representaba el poder celestial o el derecho divino a gobernar los océanos, sino la marca imborrable de una deuda ancestral. Cada vez que sus dedos rozaban su superficie pulida, sentía el frío del juramento que su linaje había hecho un pacto sellado con la sangre de sus antepasados para proteger un secreto que ahora amenazaba con ahogar al mundo.
No era un arma para esgrimir, sino un grillete que lo anclaba a un destino que no había elegido, recordándole constantemente la fragilidad de su reino y la omnipresente amenaza que se cernía en las profundidades. La servidumbre se manifestaba en cada decisión, en cada respiro que tomaba bajo el agua. Las antiguas profecías susurraban sobre la necesidad de un guardián, alguien que pudiera resistir la tentación del poder desmedido y el olvido. Tritón se veía a sí mismo no como un rey elegido por los dioses, sino como el peón en un juego cósmico, forzado a mantener el equilibrio entre la luz y la oscuridad que emanaban del abismo. Su divinidad era una máscara. Su verdadera esencia era la de un esclavo del deber, atado a las corrientes del destino y a las decisiones de poderes que trascendían su comprensión. Un eco perpetuo de una obligación que resonaba en las aguas más oscuras. Tritón, sumido en la penumbra del abismo, reflexionaba sobre el legado de sus ancestros. El peso del nombre Rey Tritón era una armadura que, si bien le confería autoridad, también le confinaba en una jaula dorada de expectativas. Anhelaba forjar su propia leyenda, no como el heredero, sino como el pionero de un nuevo camino. Se preguntaba si alguna vez el eco de sus propias acciones resonaría con la fuerza del trueno en las profundidades, si su nombre sería sinónimo de valentía y no solo de linaje. La desesperación comenzaba a anidar en su corazón, una criatura insidiosa que susurraba dudas sobre su capacidad para escapar de las sombras del pasado. En su búsqueda interior, Tritón se aferraba a la esperanza de encontrar su propio eco en el abismo. Este eco representaba la validación de su ser, la confirmación de que su existencia tenía un propósito más allá de la sucesión. Imaginaba una época en la que sus decisiones, sus sacrificios y sus triunfos crearían ondas de cambio, moldeando el futuro de su reino de una manera que nadie antes había logrado. Cada desafío superado, cada lección aprendida, era un intento de grabar su propia marca en la historia, un grito silente contra la tiranía de la complacencia y la rutina, esperando que las aguas profundas recogieran y amplificaran su singular resonancia. Tritón, el joven príncipe de Atlántida, despertó una vez más con el eco familiar y opresivo de la caracola real resonando en sus oídos. No era el sonido libre y espontáneo de una melodía, sino la llamada imperativa que gobernaba cada instante de su existencia, un recordatorio constante de su linaje y de las pesadas responsabilidades que acarreaba. Cerró los ojos con fuerza, aferrándose a la fugaz imagen de un futuro en el que el sonido que emanara de sus labios o de las profundidades marinas a su alrededor fuera una extensión de su propia alma, un lenguaje personal y auténtico, libre de los dictados de la tradición o de la necesidad política de su reino. Soñaba con el día en que su caracola, ese objeto de poder y deber, se transformara en un instrumento de su propia voluntad, capaz de entonar canciones de alegría, de melancolía o de simple existencia, sin que cada nota significara una orden, una advertencia o una proclamación. Este anhelo, sin embargo, chocaba frontalmente con la realidad del tridente de Poseidón, el artefacto ancestral que su padre, el rey Atlán, empuñaba con autoridad inquebrantable. La caracola real, un fragmento imbuido de la misma energía del tridente, era el nexo entre el soberano y su pueblo, el canal a través del cual se manifestaba la voluntad del océano y se imponía el orden en las profundidades. Tritón comprendía la importancia histórica y funcional de este poder, pero la sensación de estar prisionero de su propio destino, de que su voz fuera tan solo un eco de la de su padre y de la antigüedad, lo consumía. Observaba a los habitantes de Atlanti, libres en sus movimientos y expresiones, y sentía la ironía de su propia posición. Un príncipe destinado a liderar, pero incapaz de expresar libremente la esencia de su propio ser a través del sonido que por derecho debía ser suyo. La frustración se acumulaba, un murmullo subterráneo que amenazaba con romper la serenidad impuesta. Tritón pasaba largas horas en las cámaras más recónditas del palacio, lejos de las miradas inquisitivas y de la constante resonancia de la caracola. Allí, en la penumbra, intentaba encontrar su propia voz, un sonido que no fuera dictado por la magia del tridente.
murmuraba fragmentos de melodías olvidadas, imitaba el canto de las ballenas y el susurro de las corrientes, buscando una resonancia genuina dentro de sí mismo. Cada intento era un acto de rebeldía silenciosa, un paso tentativo hacia la realización de su sueño, que el sonido de su caracola fuera una expresión de su ser, no una orden impuesta. En las profundidades abisales, donde la luz solar apenas penetra y los ecos del mundo exterior se desvanecen, Tritón se encontraba en un estado de introspección. Las batallas recientes, los gritos de guerra ajenos que resonaban en su mente y la carga de responsabilidades habían nublado su conexión con su propia esencia. Sentía el peso de un poder que no le pertenecía del todo, como si estuviera empuñando un arma prestada, ruidosa y discordante. En ese silencio opresivo buscó algo más, una resonancia más pura. Cerró los ojos, sintiendo la vibración del agua a su alrededor, intentando aislar el latido de su propio corazón, la corriente vital que lo impulsaba. No era una orden ni una estrategia aprendida, sino una manifestación genuina de su ser. Entonces ocurrió. No fue un estallido de furia ni un grito de guerra provocado por la ira. Fue un murmullo que comenzó en lo más profundo de su alma, una melodía silenciosa que se expandió gradualmente. Era un sonido íntimo, una vibración que nacía de la fuerza vital que lo constituía, la misma energía que animaba las corrientes oceánicas y las criaturas abisales. Al principio era apenas perceptible, como el roce de las algas contra las rocas, o el suave susurro del agua al moverse, pero al concentrarse, al permitir que esa melodía interior fluyera libremente, comenzó a tomar forma. Era un eco de su propia alma, una expresión pura de su poder, libre de las influencias externas y de la necesidad de imitar la agresividad de otros. Era la verdadera canción de Tritón, resonando en la oscuridad. La alargada y opresiva sombra del tridente de Poseidón se cernía sobre Tritón, una marca indeleble de su linaje y destino. No era solo una sombra física proyectada por el arma ancestral, sino el peso abrumador de las expectativas, las responsabilidades y la historia de su casa real. Cada destello de poder, cada decreto de su padre, resonaba en las profundidades como un recordatorio de su lugar, un príncipe destinado a heredar un reino, pero atrapado por la inmensidad de ese legado. Tritón sentía que su propia esencia se diluía en la gloria de su antecesor, su individualidad ahogada por el eco de un poder que aún no comprendía del todo. A pesar de la magnificencia de Poseidón, el peso de su sombra era una carga que Tritón no podía ni quería aceptar plenamente. Anhelaba encontrar su propia luz, un camino que le permitiera honrar su herencia sin ser consumido por ella. Buscaba una voz propia en el coro de la realeza, un reflejo auténtico de sus propios anhelos y principios en las aguas de Atlantis. Este deseo no nacía de la rebeldía, sino de una profunda necesidad de autodefinición, de descubrir qué significaba ser Tritón, el individuo, más allá de ser el hijo del rey del mar. Impulsado por esta inquietud, Tritón comenzó a explorar los rincones menos transitados de Atlantis y los abismos circundantes. Se alejaba de los salones dorados y las ceremonias grandiosas para adentrarse en las profundidades oscuras donde las criaturas legendarias y los secretos ancestrales moraban. Cada expedición era un paso más allá de la sombra del tridente, un intento por encontrar su propio fulgor en la oscuridad, una chispa de identidad que pudiera arder con luz propia, independiente de la gloriosa pero asfixiante llama de su padre. Si te ha gustado el contenido y deseas contribuir al crecimiento continuo de este canal, te invito a considerar la posibilidad de suscribirte a mi canal de YouTube. Puedes hacerte miembro por menos de 3 euros al mes. Si te ha gustado la obra y quieres continuar con el relato, en la descripción del video puedes acceder a la compra completa del libro, en sus diferentes formatos. Tu apoyo es fundamental para seguir creando contenido. Únete a la comunidad y sé parte de esta emocionante aventura. Y hasta aquí llegamos con este emocionante contenido. Si te ha gustado y quieres seguir explorando temas fascinantes como este, no olvides suscribirte al canal y activar la campanita para recibir notificaciones de nuestros nuevos videos.